130 bankastarfsmenn misstu vinnuna í dag, þar af 100 hjá Arion banka. Forstjóri bankans segir að hann sé ekki illa rekinn en skattar og álögur séu íþyngjandi. Fjármálaráðherra tekur undir að þær séu of miklar. Ferðatími á höfuðborgarsvæðinu styttist hálfa til eina klukkustund að loknum 120 milljarða samgöngum framkvæmdum á næstu 15 árum, segir samgönguráðherra. Samkomulag þær var undirritað í dag. Forsætisráðherra segir að hún hafi ekki lesið yfir greinargerð ríkislögmanns í Guðmundar og Geirfinnsmálinu og það hafi verið mistök. Hún leggur frumvarp bótagreiðslur fyrir ríkisstjórn á morgun. Starfsfólk Hvíta hússins reyndi að koma í veg fyrir birtingu og útskrift af samtali forseta Bandaríkjanna og Úkraínu. Þetta er meðal þess sem segir í minnisblaði uppljóstrara innan leyniþjónustunnar. Drengir geta vænst þess að eiga 71,5 æviár við góða heilsu, áður en starfsgeta þverr, en stúlkur aðeins og rúm 66 ár samkvæmt nýrri rannsókn. Heilsa karla hefur batnað frá bankahruni en heilsa kvenna versnað. Gott kvöld. Sæbraut verður lögð í stokk frá Vesturlandsvegi að Holtavegi og tekin í notkun árið 2022 og fyrstu tvær leiðir borgarlínu ári síðar. Þetta kemur fram í samkomulagi ríkisins og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu sem undirritað var í dag. Fjárfestingin nemur 120 milljörðum til næstu 15 ára. Ríkið mun leggja fram 45 milljarða og sveitarfélög 15 milljarða. Það sem eftir stendur, 60 milljarðar, verður fjármagnað með gjöldum af ökutækjum og vegtollum eða með beinum framlögum af sölu og eignum ríkisins, svo sem Keldnalandinu við Grafarvog. Fjárfesting vegna stoppvega er rúmir 50 milljarðar og sama upphæð fer í borgarlínu og almenningssamgöngur. Rúmir 8 milljarðar fari í göngu og hjólastíga og rúmir 7 í vinnuði bætta umferðastýringu sem hefst þegar í stað. Meðal helstu framkvæmda auk borgarlínu og sæbrautarstokks eru mislæg gatnamóta á mótum bústaðavegar og Reykjanesbrautar sem lokið verður við árið 2021. Miklu brautarstokkur verður tekin í notkun árið 2023 að hluta og allur 2026 og stokkur á Hafnarfjarðavegi í Garðabæ árið 2030. Síðasti hluti borgarlínunar á tímabilinu verður leiðin Ártún-Mosfellsbær sem verður tilbúin árið 2033. Í samkomulaginu er ekki gert ráð fyrir Sundabraut sem verður þessi stað í einkaframkvæmd. Þó er í samkomulaginu sérstaklega tekið fram að huga skuli að greiðri tengingu Sundabrautar inn á stofnbrautir á höfuðborgarsvæðinu. Samgönguráðar segir að ávinningur framkvæmdanna sé stytting ferðatíma hálftíma til klukkutíma á dag. Við erum að flýta þó nokkrum framkvæmdum, ekki síst á stofnbrautunum en líka ákveðnum verkefnum er varðar borgarlínu. Í þessum tilgangi er ná fram lausninni hraðari og öruggari, fjölbreyttari ferðamóta sem fyrst. Og svo erum við auðvitað með það markmið að ná fram loftslagsmarkmiðum okkar ríkis og stjórnvalda með þessu samkomulagi einnig. Dagur B. Eggertsson, þetta samkomulagi til 15 ára, það er auðvitað gott að blessa, en hvað að gera fyrir fólk núna? Já, þetta gerist auðvitað gefið nótt, en þetta eru gríðarlega mikil áform og þá fara strax í þau og það er svolítið tíðindin í þessu samkomulagi. Þetta er ekki bara samkomulagi framtíðasýn og hver lykilverkefnin eru, heldur líka fjármögnun þeirra, þannig að það verður allt sett á stað núna. Ljósastýring, 7 milljarður fari í hana, hversu fljótt skilar það sér? Það er áætlað að stóra áfangarnir í því að þetta geta legið fyrir á fyrstu tveimur árunum. Og svona almennt, hvenær er það sem að fólk fer að sjá árangur af framkvæmdunum? Það fer aðeins eftir hvað það er, en ég held að það sé mikilvægast að þarna erum við að leggja grunn að breyttum ferðavenjum, því að alla greiningar okkar hafa sýnt að ef við erum með frábæra almenningssamgöngur sem fólk velur sér, að þeir eru góðar, að þá léttir það á umferðinni fyrir alla. Og við hefum svolítið lært það af hjólreiðunum eftir að við bættum þar vel í, að þá tekur fólk við sér og það er stórum stíl. Og þetta er sem forsendurnar að fólk nýti sér almenningssamgöngur í meira máli en hvað ef að fólk hunsar það og heldur bara áfram að nota einkabílinn? Já, við teljum okkur vita að betri þjónusta eykur notkunna og það er reynslan allstaðar annar staðar en við auðvitað sjáum vandan ef að allir reyna að komast einir á bíl bara á hverjum einasta mótni hérna á höfuðborgarsvæðinu
og þetta plan leiðin út úr því og það mikil tíðindi að sé svona góð og breið samstæðina. Og það hefur nást samstæða með allra sveitarfélagana og höfuðborgarsvæðinu, þetta ekki flokkspólitískmál? Nei, þetta byggir á greiningum, þetta byggir á skýrri grænni framtíðarsýn fyrir lífsgæðasvæði sem við eigum öll saman. Þannig að þetta hefur svolítið yfir þessa hefðbundnu flokkapólitík og það rammast svolítið inn með samkomulagi við ríkisstjórn sem eru auðvitað þrír flokkar líka og ég vona raunar að við náum breiðum stuðningi við þetta bæði á þingi en líka í sveitarstjórnunum og út í samfélaginu. Dagur, takk fyrir komuna í beina útsendingu. Takk hérlega. Þorsteinn Halldórsson sem dæmdu var í 5,5 árs fangelsi fyrir kynferðisbrot gegn ungum pilti í maí á þessu ári hefur verið ákærður fyrir 50 kynferðisbrot gegn öðrum ungum dreng. Pilturinn var 14 ára þegar brot Þorsteins eru sögð hafa hafist og stóðu þar til hann var orðin 17 ára. Þorsteini jafnframt gefið að sök að hafa sent öðru fólki í kynferðislegar myndir af piltinum á samskiptamiðlum. Brotin minnaði margt á þau sem Þorsteinn var dæmdu fyrir. Ákæran var þingfest í héraðsdómi Reykjanes á þriðjudag. 130 starfsmönnum fjármálafyrirtækja var sagt upp í dag. 100 hjá Arion banka, 20 hjá Íslandsbanka og 12 hjá Valitor. María Sigrún Hilmarsdóttir, fréttamaður, hefur fylgst með málinu í dag. Hún við höfuðstöðvar Arion banka. María Sigrún, komu þessar uppsagnir á óvart? Já og nei, það kom kannski ekki óvart að þeir ráðist í uppsagnir, en fáir gerðu sér grein fyrir því hversu stórtækar þær yrðu og því eru fleikta dagurinn dag hafi bæði verið sorglegur og blóðugur. En afkoma Arion banka, hún hefur verið slökað undanförn en bankinn hagnaðist 3 milljarða króna á fyrirhluta þessa árs, en það 2 milljarða króna minna en á sama tíma í fyrra. Og lakari afkomi bankans má hluta til skýra með tapi á útlánum og svo bótagreiðslum og í því samhengi má nefna WOW Travelco United Silicon og svo hefur dóttur félag Arion banka Valitor þurfti að greiða skaðabætur. En Benedikt Gíslason tók við bankastjóra stólnum hér mitt þetta ár og sagði þá strax að hann myndi ráðast í hagræðingaraðgerðir og þessar aðgerðir sem ráðist var í dag bæði skipulagsbreytingar og uppsagnir koma til með að skila bankanum 1,3 milljörðum á ári. Við hittum Benedikt í dag og við spurðum um þetta og meðal annars þetta og hvernig staðið var að uppsagnunum í dag. Það var þannig staðið að því að trúnaðamönnum var gert ljóst að það staðið til uppsagnar hér í morgun og svo var bara hópur fólk sem að tók viðtöl og hitti starfsmenn sem að var verið að segja upp og það var gert af virðingu og með nærgætni í huga. Búið að vera mjög erfiðu dagur hérna hjá okkur. Við erum að kveðja margt gott starfsfólk og hefur verið þetta reynt bara á alla hjá okkur. Var bankinn svona illa rekinn? Nei, bankinn var ekki illa rekinn, en það má auðvitað alltaf reka fyrirtæki betur og það má líka segja að bankinn að starfa í mjög krefjandi umhverfi. Það eru háir skattar og álögur á bankanum og samkeppnisumhverfið harnar og við því erum við að bregðast með þessum aðgerðum. En ertu að hreinsa upp eftir forverðin? Nei, það ekki að gera. Við erum bara að grípa til aðgerða til þess að tryggja viðvarandi góðan rekstur bankans og til þess að við getum veitt okkar viðskiptavinum góða þjónustu fram að við. Nú æðstu stjórnendur Arion banka á mjög háum launum. Kom til greina að lækka þau og fækka uppsögnum? Það kemur allt til greina í þeim efnum og þessi aðgerð beinist að mikið til að starfsfólki hér í höfuðstöðunum þar sem mikið af góðu fólki og sérfræðingu og á hverjum tíma erum við að fara að skoða alla leiði til þess að reka banka vel. Eru hagræðingar aðgerðum lokið eða maður búast við frekari uppsögnum næstu mánuð? Já, við gerum ekki ráð fyrir frekari svona stórum uppsögnum og það má segja svarið við því að nei. Forverðinu voru greittar 150 milljónum við starfslok, það hefur verið gagnrýnt. Hvernig þinn starfslokasamningur? Ég nýti ekki þessara réttinda, ég bara með sömu réttindu og allir starfsmenn hér. Hvað með þessu opinberu álögur sem eru sagðast lega reksturinn? Það rétt, við erum að borga 5 milljarða á ári í sértaka skatta. Og ef við setjum það í samhengi við þær aðgerðir sem við erum að grípa til í dag, þar sem við erum að til lengri tíma að lækka launakostnað 1,3 milljarð, þá er það augljóst að það eru mjög miklar opinberar álögur á þessum rekstri. Benedikt vísar á bug ásökunum að hafa farið á svig við reglur hópuppsagnir. Við þurfum auðvitað líka að fylgja lögum sem gildum verðbréfamarka að því við erum skráð fyrirtæki og við höfum fylgt öllum lögum og ég held að það hafi komið ágætlega fram í fjölmiðlum í dag að svo er.
Við ræddum líka við Friðbert Traustason en hann formaður samtaka starfsmanna fjármálafyrirtækja og Katrín Júlíusdóttur en hún framkvæmdastjóri samtaka fjármálafyrirtækja. Og þau tvö ásamt Benedikt bankastjóra voru sammála það og var tíðrætt það í dag að álögur hins opinbera væru að íþyngja fjármálafyrirtækjum á Íslandi. Við hittum Bjarna Benediktsson fjármálaráðherra í dag og spurðum hann þetta. Já, það auðvitað ljóst að hérna eitthvað miklu stærra og meira á ferðinni heldur bara afleiðingar við opinberum álögum. Ég hins vegar tek undir það að við þurfum að draga úr álögum á fjármálafyrirtækin og þess vegna hef ég í tvígang lagt fyrir Alþingi frumvarp að lækka bankaskattinn. Jafnvel þótt að gerist í skrefum og þá tel ég mjög mikilvægt að sú sértæka skattlagning sem þar á fjármálafyrirtækin í landinu að hún verði felld á brott og þannig fjármálakerfinu gefið aukið svigrúm til þess að bjóða betri kjör heimilum og fyrirtækjum. Að þessu leitum til þá ég ekki ósammála gagnrýni á að álögurnar eru of miklar í dag. Ég hef enga ástæðu til þess að ætla að það verði frekar uppsagnir. Icelandair stefnir á að taka Boeing 737 Max vélar sínar aftur í notkun í janúar að sögn forstjóra félagsins. Uppsagnir 87 flugmanna í gær tengjast kyrrsetningu vélanna beint. Max vélarnar hafa verið kyrrsettar frá því að sambærileg þota eþíópíska flugfélagsins Ethiopian Airlines fórst í mars. Við erum að vinna með það núna að þær komin í okkar leiðakjör í janúar mánuði og það okkar plön, en ef við fáum upplýsingar sem að eru inni benda til annars, þá þurfum við að breyta þeim plönum. Tjón Icelandair vegna kyrrsetningarinnar hefur verið metið á 17 miljarða. Félagið hefur náð bráðabirða samkomulagi við Boeing bætur fyrir hluta þess tjón sem félagið hefur orðið fyrir. Það felur í sér bætur, svona fyrstu bætur út af því tjóni sem við orðið fyrir, en við erum að standa áfram og þannig að það ekki búið að klára málið. Það er upphæð sem verið að ræða þar, er það eitthvað sem skiptir ykkur máli? Já, það skiptir okkur mjög miklu máli. Í gær var greint frá því að Icelandair hefði sagt upp 87 flugmönnum. Bogi segir að þær uppsagnir tengist beint kyrrsetningu Max-vélanna. Og þetta snýst í raun flotamálin okkar, Max-málin, og það eru minnkandi líkur og við fáum 5 vélar sem við ætlum að taka í notkun næsta vor fyrir sumarið og þar að leiðandi verið minni þjálfun í vetur og þar að leiðandi áhöfna þörfun minni og við getum ekki leift okkur það því miður að vera með fleiri starfsmenn heldur en flotin býður upp á og því verðum við að bregðast við með þessum hætti því miður. Bogi segir stefnt að því að ráða þessa flugmenn aftur í vor. Alls vinna nú 460 flugmenn hjá Icelandair. Auk þessa samþykktu flugmenn félagsins að samningsbundin launahækkun sem átti að taka gildi 1. október myndi frestast til 1. apríl á næsta ári og að engar aðra launahækkanir yrðu á tímabilinu. Þessi samningur verður kynntur félagsmönnum í Félagi íslenskra atvinnuflugmanna á morgun, svo tekur við atkvæðagreiðsla sem stendur í viku. Breyta þessar ráðstafanir miklu fyrir rekstur félagsins? Það skiptir allt máli, sérstaklega í vetratíma, þar sem að reksturinn tiltölulega þungur og sögulega þungur, af því það mikil ástíðasveifla í okkar rekstri, þannig að er bara hver króna skiptir máli í okkar rekstri, það er bara þannig. Forsætisráðherra segir það hafi verið mistök að lesa ekki greinargerð ríkislögmanns í bótamáli Guðjóns Skarphéðinssonar vegna Guðmundar og Geirfinns málsins. Hún leggur frumvarp fyrir ríkisstjórn á morgun bætur til fimmmenninganna eða afkomenda þeirra. Þar verður heildarupphæð tilgreind. Katrín Jakobsdóttir var harðlega gagnrýnd á Alþingi í morgun fyrir greinargerð ríkislögmanns sem birt var á föstudag og vakti mikil viðbrögð í samfélaginu. Þingmaður Pírata spurði hvort ekki væri tilefni til að biðjast afsökunar á greinargerðinni. Formaður Viðreisnar sagði það miklu meira en umhugsunarefni að greinargerðin gangi jafn langt og raun beri vitni. Þannig er málið núna statt. Að við getum ekki komið sómasamlega fram og afgreitt málið. Hvers konar er þetta? Ekki komið tími til þess að við drögum inn mennskuna í þessu annars ömulega máli? Katrín segir að það vinnulag hafi tíðkast í stjórnarráðinu að greinagerðir ríkislögmanns séu lagðar fram án aðkomu ráðherra. Hún hafi því ekki talið að hún hefði beina aðkomu að þeim. Hún segir að umboðsmaður Alþingis hafi gagnrýnt þetta vinnulag og bent á að ráðherrar beri ábyrðina og muni hún því endurskoða það. Hún segist hafa átt að hafa annan hátt á í þessu óvenjulega máli. Að sjálfsögðu hefði það verið rétt. Og ég hefði haldið öðruvís á þessum málum en það bara þannig að maður gerir mistök og lærir að þeim. Ertu sammálaði sem kemur fram í greinargerðinni? Ég hegst eiga fund með settum ríkislögmanni og fara yfir þessi atriði í greinargerðinni og ég átta mig á því að það sem það gert að það gripið til ýtrustu varna fyrir ríkið eins og einmitt hefðin af hálfu embættis ríkislögmanns. En ég ætla að fá að eiga fund með ríkislögmanni þetta inntak í næstu viku. En ertu sammálaði? Ég vil fá að ræða þetta inntak greinargerðarinnar
og þessa aðferðafræði að grípa til ítrustu barna. En ég vil bara segja það um þessi mál að minn vilji hefur allan tíman verið í þessu máli að ná sátt og samkomulagi. Það hefur legið fyrir frá upphafi, frá því að ég bað þetta fólk afsökunar fyrir hönd stjórnvalda. Það hefur legið fyrir mér skipun sáttanefndar og með framlagningu frumvarpsins lít ég svo á að ég sé að undirstrika minn vilja til að ná samkomulagi í málinu. Þannig að ég held að það sé nokkuð skýrt. Katrín segir að alltaf hafi verið vitað að þörf væri á aðkomu þingsins því aðkomendur hinna sýknuðu eigi ekki sama lögvarða rétt til bóta og þeir sem enn er á lífi. Unnið hafi verið út frá því voru að heildar upphæð bóta væri 800 milljónir en ekki hafi verið ákveðið hver endanleg upphæð verði í frumvarpinu. Katrín tók fram að í því sé ekki gerð krafa að þeir sem samþykkja bætur afsali sér rétti til að fara í dómsmál. Rannsóknarnefnd fulltrúadeildar Bandaríkjaþings fékk í dag minnisblað frá uppljóstrara sem sakar Donald Trump forseta embættisbrot. Samkvæmt því reyndi starfsfólk Hvíta hússins upphaflega að hindra birtingu á útskrift af samtali Trumps og forseta Úkraínu. Joseph Maguire, starfandi stjórnandi bandarísku ríkisleyniþjónustunnar DNI, mætti fyrir rannsóknarnefnd Bandaríkjaþings í dag, en nefndin hefur nú hafið rannsókn á meintum embættisbrotum Donald Trump. Málið á sér forsögu. Þann 18. júlí fristir Donald Trump fjárveitingu til hernaðarmála í Úkraínu. Þann 25. júlí talar hann við forseta Úkraínu í síma og hvetur hann til að rannsaka hagi Joe Biden og sonar hans. Þann 9. september fær Bandaríkjaþing fregnir aðfinnslur uppljóstrara vinnubrögð Trumps en fær ekki leyfi til að lesa minnisblaðið. Tveimur dögum síðar fær Úkraína fjárveitingu til hernaðarmála frá Bandaríkjunum. Í fyrradag var tilkynnt að meint embættisbrot Trumps eru tekin formlega til rannsóknar. Í dag fengu fulltrúa leyniþjónustu nefndar fulltrúa deildar Bandaríkjaþings og loks að sjá bréfið með umkvörtunum uppljóstrarans sem heldur því fram að Trump hafi brotið af sér í embætti með því að nýta milliríkjaviðskipti til að reyna að klekkja á pólitískum andstæðingum sínum. Nafn uppljóstrarans hefur hvorki verið gefið upp né við hvaða leyniþjónustustofnunan starfar. Í samantekt hans kemur meðal annars fram að endurritið af samtali forsetanna var vistað á öðrum stað en viðlíka skjöl eru alla jafna vistuð. Og samkvæmt heimildum uppljóstrarans reyndi Hvíta húsið að koma í veg fyrir birtingu þess. Trump sjálfur og fylgisfólk hans segir uppljóstraran byggja samantekt sína á frásögum annara sem rýri heimildagildi hennar. Aðalmeðferði í máli Atla Rafns Sigurðarsonar gegn Borgarleikhúsinu og Borgarleikhússtjóra fór fram í Héraðsdómi Reykjavíkur í morgun. Atla Rafn var sagt upp störfum í leikhúsinu vegna ásakana kynferðislega áreitni. Hann telur uppsögnina ólögmæta og sagði í skýrslutöku í morgun að hún hefði haft mikil áhrif á líf hans og feril og svifta nærunni. Kristín Eysteinsdóttir leikhússtjóri sagði að þeir starfsmenn sem hefðu kvartað undan Atla hefðu upplifað bæði ótta og kvíða vegna nærveru hans. Leikhúsið hefði ekki átt neinn annan kost en uppsögn í stöðunni. Ítarlega er fjallað málið á ruv.is. Fyrst eftir efnahagshrunið fækkaði þeim árum sem karlar og konur gátu venst þess að njóta góðrar heilsu. Strax eftir 2009 snerist þetta við hjá körlum en árum sem konur gátu búist við að halda góðri heilsu fækkaði áfram. Þetta kemur fram í nýrri skýrslu sem unnin var fyrir öryrkjabandalagið. Geðraskanir og stoðkerfisvandi eru algengustu orsakir örorku. Örorkulífeyrisþegar voru 7% af mannfjölda á vinnualdri 2008. Þeir urðu stærri hluti á næstu árum en eftir 2017 fór hlutfallið að lækka og í ár eru þeir 7,8% af mannfjölda á vinnualdri. Þetta er meðal niðurstaða í skýrslu sem kynnt var í dag. Þegar hópur öryrkja skoðaður kemur í ljós að verulegur munur eru á kynjónum. Konur 50 ára eldri leggja langt mest til þessara fjölgunar. 40% af þessar fjölgunni kemur til vegna þessa hóps. Það bendir til þess að sé eitthvað í því sem er ólíkt í lífshlaupi kalla og kvenna sem að skýla þessari niðurstöðu. Drengir geta venst þess að segja 71,5 gott æviár en stúlkur aðeins 66,2. Frá svona 2009 hefur þróunum verið það átt að heilsa kalla hefur að batna en kvenna að vesna samkvæmt þessum tölum. Geðraskanir eru algengasta sjúkdómsgreiningin að baki örorkumati. Stoðkerfisvandamál eru næst algengust. Og við erum mikið rætt kulnun undanfarin ár og álag á konur. Þuríður segir næra að rýna í ástæður örorku en að vera með fullyrðingar hversu mikið að kosti samfélagi krónum talið að hér séu öryrkjar. Þetta er mjög vont
að upplifa sjálfan sig sem byrði á samfélagi þegar þú hefur í raunum verið ekkert gert aður annað en það er kannski að veikjast. Og þetta er svona niðurbrjótandi fyrir fólk að sitja undir eiginlega ámæli fyrir það að veikjast. Allt er nú reynt til að koma í veg fyrir olíuleka í rússneskum togara sem brann í höfninni í Tromsö í Norður-Noregi í nótt. Eldurinn kviknaði þegar unnið var við loksögu borð og eldurinn breytist hratt út. Mikill eldsmatur var í skipinu og auk þess 200.000 lítrar af olíu. Yfir 100 manns var gert að yfirgefa heimili sín í nágrenni við höfnina. Loka varð gluggum og slökkva á loftræstikerfi sjúkrahúsa í bænum vegna reyks. Skólahald og umferð í nágrenni hafnarinnar raskaðist lítilega í morgun. Herjólfur var í dag sjósettur eftir 8 daga í slipnum á Akureyri þar sem gert var við jafnvægisugga nýju ferjunar. Galli olli því að sjór komst inn í vökvakerfi uggana. Það kom í ljós þegar skipinu var siglt til Íslands frá Póllandi þar sem að þar var smíðað. Stefnt er að því að skipið haldi til Reykjavíkur á mánudag þar sem að björgunabátum verður komið fyrir borð. Að því loknu fer Herjólfur til Vestmannaeyja. Veður í nótt snýst til norðaustlægrar áttar, víða kaldi eða steiningskaldi, bjartviðri sunnanlands, en skýjað og dálítil væta norðan til. Hiti á bylinu 6 til 16 stig, hlýjast landi sunnanvert. Það er Sigurður Jónsson viðurfræðingur sem að fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. En áður en að við förum í íþróttirnar og heyrum hvað það er, þá er það kastljósið, Jóhanna Vigdís. Heyrðu, við ætlum að fá til okkur Baltasar Kormák, leikara og leikstjóra, hann ætlar að segja okkur frá uppbyggingu og heilu kvikmyndaþorp og íbúðabyggð sem hann er að gera á Gufunesi, samningum sem hann er að landa við Netflix. Við erum líka að ræða við hann stjórnvöld og hvort þau styðji nægilega vel við íslenska kvikmyndagerð og sitla fleira það hvað er svona döfni hjá hann. Já, takk fyrir það. Og þá er það íþróttirna Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson, hann sér þær í kvöld. Við skulum sjá það helsta sem verður í íþróttunum. Kvennalið Breiðabliks gat í dag komið sér í 16 liða úrslit meistaradeildar Evrópu í fótbolta. Blikar sóttu tékkneska liði Spörtu Prag heim í 32 liða úrslitunum. Kringlukastarinn Guðni Valur Guðnason, eini keppandi Íslands á HM í frjálsum íþróttum, stefnir ótröður í úrslit. HM hefst á morgun. Og við komum við á HM í götuhjólreiðum, en þar eru Íslendingar meðal keppenda. Íþróttir hér að loknum fréttum. Helstu að til því fréttana í kvöld. 130 bankastarfsmenn mistu vinnuna í dag, þar af 100 hjá Arion banka. Forstjóri bankans segir að hann sé ekki illa rekin, en skattar og álögur séu íþyngjandi. Fjármálaráðherra tekur undir að það séu of miklar. Ferðatíma á höfuðborgarsvæðinu styttist hálfa til eina klukkustund að loknum 120 milljarða króna samgöngu framkvæmdum á næstu 15 árum, segir samgönguráðherra. Samkomulag framkvæmdirna var undirritað í dag. Forsætisráðherra segir að hún hafi ekki lesið yfir greinargerð ríkislögmanns í Guðmundar og Geirfinnsmálinu og það hafi verið mistök. Hún leggur frumvarp bótagreiðslur fyrir ríkisstjórn á morgun. Starfsfólk Hvítahússins reyndi að koma í veg fyrir birtingu og útskrift af samtali forseta Bandaríkjanna og Úkraínu. Þetta er meðal þess sem segir í minnisblaði uppljóstrara innan leyniþjónustunnar. Þessum fréttatíma er lokið þegar næstu í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf á rúf.is og í rúf appinu má sjá þennan fréttatíma og aðra. Verði sæl. Á rúf í kvöld.